Awe Prome Minister a dicidi di pasa den cuminsa den Semeleerstraat pa tende dolencianan di di e bario y alabes pa haci limpi tambe yuda nan haci limpi. Bureau City Inspector tambe ta presente, otro departamentonan di gobierno entre otro Sociale Zaken, GKMB, entre otro pa duna un man na e bario. Manera cu ta conoci, DEWE ta encarga cu e parti di mantencion di nos infrastructura, esey ta cay e parti caminda y tambe loke ta cay banda di caminda. Pa kesey mester bisa tin mayoria di e plugnan ta pa Dewey, pero tambe tin plugnan ku ta kai bou Selimar i unda ku den esei Minpres a approach nos onder andere pa asina nos por pone atenshon bek na e barionan i pa nos por focus tambe riba e parti onderhoud. Ku tempo bo ta wak ku komo ta bisa e mester su atenshon. Mi kier bisa si di parti Dewey nos ta nos ta bezig ku un sistema nobo ku ta nobo pa nos mes na Dewey i tambe pa e kontratistanan ku ta kai bou Dewey. I nos ta den e partinan tambe ku ta e parti di digitalisashon. I mi ta kere djesue djesei binnenkort nos por wak e komo se mehorashonnan ku lo bai bini den esei, kon nos ta bai hasi kòntròle i kon nos ta parti trabounan tambe. I mester bisa tambe ta e ta un samenwerking di e plugnan ku ta kai bou Dewey i tambe esunnan ku ta kai bou Selimar. Mi tin kasi 40 aña ta biba aki bandanan, anto regularmente ora tin bin hende ta bin hasi limpi. Pero de repente nos no a mira nan mas. Dus awor mi ta hopi contento cu e accion aki, anto cu nos por tin un bario mas bunita y mas limpi awor aki. Un yamada ta manda semper cu mi ta manda den nomber di Bureau City Inspector y den nomber di Minister di Algemene Zaken pa pa pueblo tene Aruba limpi, no susha nos barionan, no laga sushinan tira pafo di cas y probecha cu nos tin un baki den bario tambe dia dia un di juni venidero, djadomingo awo. Dja aki dos siman, sorry. Anto pa probecha di esaki.